Mhm. Make me hold. Aray naman nga babae. Marita. Manunumbalay naman ang botol ng tuyo. Nay, Tapya! Jesus naman Marita. Waray ko tinuon yan, waray ko bugas. Di ka makasaro yan na. Busog ako na Nay Tapya. Di ka nga kuhan parugmok nga to kaluyo nga baryo. Diri gud nababakan titon nga imo simod. Paniguro lao day pag kinauning karne. Ay takay masing nga butak hodo kay diri na paraliton. Huy, sulibang ko ngayon. May na ko chika imo. Alamat nga imo chika. Makakabulig iton para magriko ako. Pamati anay nanay tapat ak igsusumata imo. Kay asya nit makakaulang it imo pagriko. Kahalakutab na nga da igsumat iton. Mamati ak it imo anak uday nga heroin na panginanua. Gidaw. Kami na ko nasagap madi. Nga istorya nga naggiginikod-gikod ko nga imo anak katong usa nga lalaki. Ayaw niyo pag inayad ayari ni istorya't akon anak. Naging disiplina ko iton. Ganit akon anak baltok. Maara mamurubuot. Hit sayop ganit diri. Ayaw pagtagyan na ng Tapya. Madaw! Ayaw good. Kami na nagsumata akon. An imo anak kakulop na katuha plaza. May kaupod o ginaw. Maupay ariya kakulambid at nga lalaki nga iya upod. Sayop ka Marita. At nga kaupod-upod niya nga lalaki, ka grupo ato niya, anira subject nga research. Nga nasa rin na akong anak, kaurugan ko no ato ko ni hagawas, kag giniistudyuhan nira, hit behavior hit mga tao hagawas. Ises! Ito nga buhat nga imo anak. Linang mo iton. Ano nila pag ginawa sa eskwelahan nga pwede man nga nila mag-research nga ira library. Kay mga tawo nga nit ira giniistudyuhan, Marita. Giniistudyuhan nira tawo kung paano gumios, kung paano makighalubilo nga ibang tawo, kung paano makig-istorya. Alang man maginatubang hirat mga libro nga to sa library. Kay tawo tira ginbibilig. Ada kay Panginanuwa yung anak kung nagawa siya. Tigam ni haluag ganit kalibutan. Pwede ito nila baga sumok-sok, di nga ni magkasurok, bisan din lang nga parte, hagawas. Iba gud lat yung ginuhuna-huna, it akon anak. Di nga niya kwarto. Kaupo niya ang lalaki, kaya nag-i-study hira. Ha? Hindi mo tiya kaupo, ka na yan na kwarto. Kay hinupaman. Aniya ka partner pag yan research. Agay! Ang pa'y susugad. Masumukha man. Hindi nanot na yung postura. Anihiwag-wagan ka man. Akuan nay, gini-estudyuhan gyap namon it kuan, parte mga aswang. Aswang ba sud? Mayon kala iton. Pati gayan aswang, ira gini-estudyuhan. Ada kay kitaong tala. May dagod, mabuburod nga aswang.